Çocuklara doğa sevgisi ve çevreyi koruma alışkanlıklarını küçük yaşlardan itibaren öğretmek, uzun vadede büyük fark yaratabilir. 8. Sivil toplum ve gönüllülük faaliyetleri. Çevreyle ilgili çalışan sivil toplum kuruluşlarına katılmak veya destek vermek, bireysel çabalarımızı toplumsal bir harekete dönüştürebilir. Ağaç dikme kampanyalarına katılmak, sahillerde veya ormanlarda yapılan temizlik etkinliklerine gönüllü olarak destek olmak, bireysel eylemlerimizin görünürlüğünü artırır.